saad ka tulla. Ära tee, kaetsa. Ära pole, et. Vai, ma ei saa edasi ütle. Ära laudis. Võikame süüd sulle, kuule sulle. Saw me down and down.
täiesti kohal. Ja ma tervitan oma, kui ma jõuan, küll tervitan oma mälu nüüd, et ära, ära, sa... kuidas te neegi ennast läks? See tähendab mida? Normaalselt. See tähendab, et... Värskes käisite või? Ei käinud. Ei käinud. Siis normaalselt. Meil läks normaalselt. Pirukid. Laine tehtud pirukad. Ei ole. Mis? Käepakooli kokka tehtud. Ei nad ei kevadet näinud teile. Ei. Ei ole kohal. Eile sõitsime maha ja üldse ei näinud. Ja vaatasin möödunud aastal, eile õhtul vaatasin möödunud aastal sinu kohad, kui sa tegid. Sinilile tõitsesid, ülase tõitsesid, lumikellukese tõitsesid, veed voolasid, kajakad ujusid siin vee loikudes. Ja täpselt oli aprilli algus. Mis on selle aastal? Keegi ütles, et oli mets vinti läinud eile. Aga kus juures me nägime? Me nägime kahte uike lendamas. Ring. Üks euro. Yeah.
siis elu? Mul vist teise aparaadiga viga pilt. Rahva, et niisiku tegisime. 19.7 õhtul. No, mis seal, milles küsimus on? Võtame, voorime. Me ei olnud täna vasta esimest korda. Heino. Me käisime tavaliselt muidu Viljandis esinemas. Aga jah, täna me tulime esimest korda. Ja mina vastasin siia. Kinni ja lähme õnnikult. See sina on. Ja. Ja keegi veel, ja. Reedel oli ka proovi. Kevadet või? Kuule, eelab päivä, oli vähekese, aga nüüd hummukus oli jälle kaonud. Toon üle. Oli jälle 10 kraadi külme. Ei ole ühtegi tsirku näinud. Tuvi kõnd nagnad hakka hõnnud.